Hello guys, norok joto nono teisa ani channel ramsago hingke khwlai norok joto no kaham no tongo hinai hingke angbo kaham no hingke 11ta time mung tongo diboni mamui songnai hingke video no bo puilani simi paithak jora nai tongdi tei norok agi support khlaima haike no tabo bo support khlai tongdi hingke Naje dolok ang tabung ke di boni bagai muya mui songa nai tongo muya box sai rujak ko hontali khaina omo wathi simi ikko naje ngai igo yango khai mosorok bermarok ter khaijak omo moso bilati ngai igo yango khe sobai telso sapului runa hinai snambai paijak hingke nai tongdi bo naije tabo hingke muya kutuk tongo muya kutuk tongo tebo kutugra thon muya rok hingke muna nango haya diba je sik kaham ke muno bo umsingo muya rok thogo hingke bo kutuk tongo thon hingke norok nukhana ani muya kutuk tongmani norok phunuk likha hingke tabo hingke angka aso tongo naisingmita hingke tei bo kutuga thun kaham ke kutuk hangka hingke somos rok runai norok nai tongdi ang tini muya phaina thangpro iko anti photo ase muya phaipro bo jaga bjani kalai thaka ongo hingke ang nogo hai se saimano ha anti photo beng kalai thaksa hinai hingke naije tabo pro markhino kutukha kutukma bo onek baluka hingke sing tabo jaga mosorok ri pairi sinai sing o jaga o jemo no phunung mani moso berma omno sing tabo rui sinai hingke singbono ta kisa kol nai koloi hingke te moji ka thun tatabuk somosori jak khontali batam tong baheda kesengban tak kholabui to nirsinai to box sajak hingke tabo mui box satoi somos boroi paijak hingke tabo masong hingke robo dut thumna thangjak hingke ang tabo angko terao tui rui to nirnai ta hingke ola masong haika hingke dut borok sit khainai ta hingke ati hingke tisa mane doi thangi diba hingke tabo ang terao tui lui to nai mutui ran kha muya bo moji kha nog nugui mangkhana tabuk rogo muya busuk thok heda khamta sitam buthai rijak khamka sikham buthai rijak ko desang omo kosoi rok delso rok omo ruri sinai mane ri sinai cha desang tabuk bani kisa kol nai butui hipra kera nungthana ran kham butui langkana tabuk mokos rok monga thon tabuk sing tisa kholaboi runai ta naije ani mui mungkha ko dels rok kepe thangbai khai ko hepen dels ang kepe ro kepe khangkan ke thoknani hinai hingke ko ani mui dan ekta gas off khaika আর মুই ফাইনালি মুং খানা যে hingke lai pata baja khainai muya mui to songpaikha hingke tabuk lai pata baja khainai bo onko bol tabuk lai pata baja khainai ang to muya songpaikha hingke ang khai tabuk tuku sinai ja tabuk lai pata baja khainai tongo ang logi song
Hingke angkai tabuk ano sawo tugui thani angmo bajakhai na hinai hingke do akon khaide hinai angmo sorok khul kalang thakra bona hingke tabo angkai tugu sinai maisa prono bai malaya tabuk hingke tugui baikha tabuk maisa sinai tak tugui baikha tabuk maisa sinai mai maisa kana tabuk nono samane bai mi angkai satung nangjak ngoi kesak doga lai pata baja tai nog nugin tongna muya ko maisa nai sai pai nyok bai malayana ye mai rok sai pai kha ngin rok bai sari ko malai siwana nai tongdi tinini video no ba pai thak jarate. Hello guys, nog no joto no sari ka hamrok no samani sari go nog bai sama layani hinai nge tabu hinga hinga sari go ang tam khainok nai tongdo video no bo nge tabuk segang ang tam zagra nai tongdi no fungana Yo video no bahai no pathi jarte ne jo ngan background no norok no hui dong kana je khakul bu chung so aja go ngi ani lo bison thui dong ba je kai thuya ro kai dong go je khakul boy ang nuk ja bo hinai ang nuk ja ge ne bo je khakul boy dong ba nge tabuk sagra nai apil to thaisa sai pa gira kha singra tet thanei janai nge go ro nong no khana my favorite chai onek tukha nge tini sanai nong tak funuga na kari woi dai ko tabuk ang khuluk tongo iko nog nogun tongkhana red chili okay iko chicken wow gana ko funde iko yang ko hingga momo full plate tabu masala kira naik ya bukan aja momo ampal ko singra daksa lagira nai ko nugu tong mali do I ko amro tak sukang sai shuma sigra nai mane nugu tong mali ta sana musung mane suba thokja komen sai chala Man, thogwa bismo bisigan ko bang nola nono thongman na je tabung ga chicken na nai thonggo không có nào đâu quá thôi ăn lát đó nó bảo nó mày nó cái sao rok sai pe khan rok nukuna tinga tabu hinge honi mamu songnai hinge o tini honi mamu songmana rok next vlog no bimanai ge tini ni video am sugera nang sinai next vlog naine bagui ready tong bajita